чохь бисинчарна хаа хир ду иза. Суна со жима волчу хенахь дуьйцуш, тхайн дас шайн накъосташна дуьйцуш хан дагайогӀу суна. Шена дага а догӀуш, хьенехера йоӀ, кӀесал кӀаг гуш, кӀорга тиллина бохуш, юьйцуш хан дагайогӀу шена. Цу заман чохь тхан да жима хилла хила везаш ву иза. Дукха хан яц и зама сехьаяьлла. ТӀера духар дӀадаьккхина йолу хан и яра вайна. ХӀинца духар юха, алхьамдулиллахӀ, юха тӀедухуш бу вай. Делахь тахана а хезаш ду-кх вайна, хийла йоӀ духар тӀедуха доьлча, йоьлчахь а, дас и духар ца духуьйтуш. Хьо нагахь санна ахь и духар дахь ша чуьра арайоккхур йоӀ. Ша хьуна магийтар дац хьуна я нанас, я дас оцу кепара чекхош. Тахана вайна и доьзалхочун и духар шариӀатехь АллахӀ Дала ма боху и духар доьхчахь, валлахӀи, вайн сийлалла ма яра иза. Вайн АллахӀ Дала къематдийнахь вай жоп доьхур ма ду вай. Вай нагахь санна вай доьзал нисбала гӀерташ болуш болу. И нагахь санна и духар доьхна Дала тӀедиллина долуш долу фард ма ду иза массо а бусалба стагана. Иза я суннат ма дац и тӀедухар доха. Дала тӀедиллина фард обязательно ма ду иза тӀедухуш долуш долу духар. Нагахь санна оцу доьзалхочун мила валахь иза, я нагахь санна хьан йиша елахь иза, хьан нана елахь иза, нагахь санна и цара къовла а елла, и шен дегӀ къовла къайладоккхур дара аьлча, и нагахь санна цунна и ца даккхийта, и цунна тӀе ца дохийта, нагахь санна цунна дуьхьало йина волуш волу стаг, АллахӀ Дала къематдийнахь жоьпе ийзор ма ву иза. Оцу бусалба дин Дала шена тӀедиллина долуш долу хӀума, Дала шега де аьлла долуш долу хӀума, и цунна ца дайта дуьхьал ваьлларг хир ма ву иза. АллахӀ Дала лардойла вай цунна долу хьолех.